Miasto Wiecznej Nocy to komiks z gatunku fantasy, będącym częścią praktyczną mojej pracy dyplomowej w pracowni projektowania gier i komiksów pod kierunkiem doktora habilitowanego Daniela Mizielińskiego na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Głównym miejscem akcji opowieści jest Shorai de Joran, czyli tytułowe Miasto Wiecznej Nocy. Jak wskazuje sama nazwa, Shorai de Joran jest ogarnięte symboliczną wieczną nocą. W ciągu dnia światło słoneczne dociera do miasta w tak małych ilościach, że odróżnienie dnia od nocy jest dla zwykłego człowieka wręcz niemożliwe. Taki opis może stwarzać wyobrażenie ponurej, niegościnnej przestrzeni. Jednak jest to mylne pierwsze wrażenie. W przeważającej większości mieszkańcami miasta są ćmopodobni ludzie, Farillianowie, dla których takie warunki są jak najbardziej sprzyjające. Oprócz tego mają naturalną i niezaprzeczalną przewagę nad rasą ludzką. Wyróżniają ich takie cechy jak lepszy wzrok oraz słuch, zdatne do latania skrzydła, większa siła fizyczna, a ponadto mogą żyć nawet kilkaset lat. Wszystko to tworzy pozór idealnych bytów górujących nad ludźmi i tak w zasadzie jest, ponieważ ludzie zostali zepchnięci na sam koniec hierarchii społecznej, zmuszeni do życia w gorszych warunkach. W mieście wytyczono dla nich specjalne strefy, gdzie mogą mieszkać i przebywać. Wszystkie inne miejsca, bardziej luksusowe, przeznaczone są wyłącznie dla Farillianów i ludzie mają tam zakaz wstępu. Jednak porządek Farillianów zostaje przerwany, gdy w planetę uderza tajemniczy obiekt z kosmosu nazywany kryształem. Zaczął wytwarzać szkodliwe promieniowanie, które w szczególności dotknęło Farillianów. Długie lata nie mogli znaleźć sposobu, aby ostatecznie zniszczyć kryształ. Właściwa fabuła komiksu zaczyna się właśnie od nocy wielkiej ceremonii, kiedy ma się odbyć kolejna próba unieszkodliwienia kryształu. Poznajemy wtedy dwójkę młodych bohaterów, Zerdana, należącego do społeczności Farillianów, oraz Treję, bohaterkę ludzką, którzy wbrew obecnie panującemu porządkowi społecznemu są przyjaciółmi. Treja od zawsze chciała na żywo zobaczyć kryształ i teraz jak się pojawia ku temu okazja, Zerdan chce jej w tym pomóc. Jednak oboje jeszcze tego nie wiedzą, że tą z pozoru drobną i niewinną decyzją przyczynią się do tragicznych w skutkach nieodwracalnych konsekwencji. Format komiksu wynosi 158 na 210 mm. Ma 56 stron oraz został w całości wykonany w technice cyfrowej. Po napisaniu wstępnego scenariusza powstał storyboard zawierający 2 pierwsze rozdziały, liczące razem około 80 stron. Naszkicowałam go tradycyjnie na kartkach, następnie zeskanowałam i dalej kontynuowałam rysowanie cyfrowo w programie Photoshop przy pomocy tabletu graficznego. Ważnym elementem w moim komiksie są również kolory. Przez całą historię trwa noc, a więc aby urozmaicić obraz oraz pokazać różnice w lokacjach, posłużyłam się oświetleniem o różnym zabarwieniu. Przykładowo, na początku historii przeważa lekko brudne, żółto-zielonkawe, charakteryzujące strefy, gdzie mogą przebywać ludzie. Następnie w jednej z luksusowych dzielnic miasta mniej intensywne światło żółte staje się bardziej ciepłe i przechodzi w róże i fiolety, aż nareszcie na koniec widnieje niebieskie światło emitowane przez sam kryształ. Zanim jednak powstał komiks, a nawet pierwszy scenariusz, wiele pracy i czasu włożyłam w samą kreację tego fikcyjnego świata i postaci, które w nim żyją, co jest głównym tematem teoretycznej części mojej pracy dyplomowej. Opisuję w szczegółach różne aspekty tego świata, wzbogacone o szkice, które towarzyszyły mi w trakcie tego procesu i wyjaśnienia poszczególnych nazw i inspiracje, które za nimi stały. Przykładowo wiele aspektów kulturalnych, jak imiona czy ubiór Farillianów, było inspirowane Tybetem. Niestety, fantastyka i fikcyjne uniwersa często są infantylizowane. Niesłusznie dyskredytuje się je poprzez sprowadzanie wyobrażeń na ich temat do kreacji wyidealizowanych oraz niewymagających w odbiorze. Prawdą jest, że fantastyka to zbiór zmyślonych historii o różnym stopniu ufikcyjnienia. Prawdą jest również to, że w fantastyce występują pewne powtarzalne tropy.
Wychodzę jednak z przekonania, że to limity tych światów są kluczowe. Gdy moc magii jest skończona i nie naprawia wszystkiego. To ograniczenia nadają całości namiastkę realizmu, ponieważ tak jest zbudowany również świat rzeczywisty. Nie wszystko jest możliwe i ta myśl towarzyszy mi podczas tworzenia moich historii i światów. Trudno jest utożsamić się z postaciami, które żyją w perfekcyjnym, wymarzonym uniwersum, a zatem same są idealne, bo taka utopia po prostu nie istnieje. Przedstawione przeze mnie fragmenty uniwersum Miasta Wiecznej Nocy są zaledwie namiastką historii, którą mam nadzieję, że będę mogła kiedyś opowiedzieć w całości.